Došlo je vrijeme da radimo servis na ovom kvadu. Pokazat ću vam koja ulja koristim, koju sam mast uzeo, filter. Ovo je dodatno, meni malo fali rashladne tečnosti, pa ćemo i taj proces pokazati. Pokazat ću kako se podmazuje trap i cijeli proces zamjene ulja. Na samom kraju ću vam pokazati koliko me sve ovo koštalo kada servis radim sam sebi. Prije nego počnem, skrenut ću pažnju svima vama koji mi se javljate. Imate nove kvadove, prešli 200-300 km i pitate me da sami sebi mijenjate ulje i filtere. Nemojte to raditi, time gubite garanciju. Tih prvih 1000-2000 km sve fabričke greške će se pokazati. Ostavite te troškove ako ih bude da vam ih snosi sam servis. Prvo što radimo je oslobađamo prostor da priđemo filteru. Ima samo 3 žabice koje ga drže. I sada imate jedan šaraf 10 mm, drugi i ovdje imate treći. 3 šarafa i skidate kompletnu ovu plastiku. I ovaj je dole treći šaraf. Nemojte zaboraviti, možete povući da slomite plastiku. Evo ga, oslobodili smo prostor. Ovo je sam poklopac filtera. Neki su me pitali da li se ulje sipa ovdje ili negdje gore. Nema nigdje gore, ovdje se ulje sipa. Izvrnete ovaj mjerač i na kraju se tu dosipa ulje. I sada odvrćem mjerač nivoa ulja da nam ulje s donje strane motora lakše iscuri. Zaboravio sam da vam kažem, provozajte motor, ja sam vozio nekih 10 minuta da se ulje ugrije, bude rjeđe i lakše iscuri. I prije nego što prijeđemo na ispuštanje ulja, pripremite gidoru 17 mm, dole na karteru je šaraf 17 mm, pripremite jednu bocu, poželjno je od 5 litara, ona od 3 litra vam može preliti, jer u ovaj motor staje oko 2,7 litara, ali poslije ću vam to detaljno objasniti. Još nešto, nećete moći baš pristupiti, ja sam naprijed stavio klinove, pozadi sam podigao dizalicom kvad u zadnju stranu ispod kuke. To je samo dok popustim šaraf i malo odvrnem, onda ću ga spustiti i odvrnuti skroz šaraf da ulje isteče. Mogao sam ja na dizalici podići kvad skroz, ali želim da vama pokažem. Vi ovdje možete koristiti neku auto dizalicu ili nešto da malo samo podignete da se možete podvući. Hajde da ispustimo ulje. I ovdje na sredini kvada imate otvor, to je ovi koji imaju skid plate, dođe otprilike šaraf 17 mm. Nek ćemo da popustimo, spustimo kvad i onda ćemo skroz da ispustimo ulje, da je motor na ravnom, da iscuri sve. Ne treba puno, ovi šarafi se zatežu jako malo kad se vraćaju. Ja sam popustio, idem da spustim kvad pa da ispustim ulje. Sad ću da ubacim ovu bocu koju sam prethodno prorezao, odvrnem šaraf i ulje ćemo da ispustimo. I na kraju ćemo baš da vidimo kakvo je ulje, kakva je boja, da li je potamnilo. Idemo. Sitni je navoj pa je malo dug. Eto ga. Hajde nek iscuri pa ćemo da vidimo kako je ulje. E sad, dok ulje curi ispod, mi ćemo da zavijenimo ovaj filter. Odvrnut ću 3 šarafa, ovdje koristite gidoricu 8 mm. I ovaj dio ću vam pokazati, vidio sam da neki stavljaju krpe pa to sve zalije, bude masno. Ja sam iskoristio onaj dio od boce plastike, podvukao sam ga ispod
i ovdje sam ga fiksirao na ovu posudicu. Tu je mala količina ulja, ali svakako da mi ne prlja. Što manje uprlja, to je bolje. Hajde da odvrnimo. Sad će početi da curi. Samo da ih popustim. Pokazat ću vam tačno koji filter da tražite i pokazat ću vam cijene svih komponenti, odnosno ulja koje ja koristim i filtera. Ovdje pričuvajte, ima jedna gumica. Hajde da vidimo. Eto ga, tako se mijenja filter, da ne prospijete ni kap ulja po motoru. I da prospijete nije to neki problem, ali je ljepše kad radite pedantno. I sad ćemo izvući filter. Evo ga. Pokazat ću vam kako se vraća kad budem novi ubacivao. Pogledajte boju ulja. Bukvalno je kao novo. Očistit ćemo ovo kućište, posušiti i onda ubacujemo nov filter. Pokazat ću vam još šta uraditi prije samog ubacivanja filtera. I novi filter. Ja uvijek koristim ovaj neki HIFLO filter. Tražim samo oznaku HF152. Da znate kad budete sebi naručivali. Ono što ću raditi prije nego što vratim filter je da ću uzeti količinu malu novog ulja, nasući unutra, da on povuče, da ovlaži kada upalite, da što prije ulje procirkuliše i dobijete podmazivanje. I vidite kako je filter povukao ulje. Sad ćemo da vratimo poklopac i onda vraćamo šaraf sa donje strane i sipamo novo ulje. Samo ubacite, osjetit ćete tačno kad uklopi i možete vratiti poklopac. Poklopac sam također očistio, kućište sam očistio i možemo da vraćamo. Ove šarafe kad budete stezali nemojte jako, osjećajno pod rukom jer su aluminijum u navoji, a svaki navoj aluminijumu ako pretegnete možete lako da ga izvučete, oštetite navoj, lozu, kako već neki kažu. Znači, samo osjećajno i to je to. To je to. Evo ga staro ulje. Ovako se čini da je crno, ali nije, vidite na zidovima boce da je u stvari crveno. Ovo ulje nije puno prešlo, možda nekih 900 km. I šaraf sam ubacio. Ja koristim moment ključ, a vi koji nemate, samo osjećajno ovaj šaraf ne ide puno. Ja na moment naštimam nekih 25-30 Nm ili 2,5-3 kg otprilike. To je to. Pod rukom se čini jako malo, ali ništa više od toga. Od 3 kg nemojte ići preko. I došlo je vrijeme da naspijemo novo ulje. Ja koristim Otul 7100, gradacija 10V40. Ulje sipam u ovaj otvor ovdje. Imao sam to pitanje, neko me je pitao da li se tu sipa, da ovdje izvučete mjerač ulja. Ovdje ćemo staviti jedan mali lijevak da možemo nasuti. I to je to, na kraju ću vam ostaviti, kao što sam već rekao, sve cijene pojedinačno i ukupno koliko me izašao ovaj servis. Ovo Motul ulje možete prepoznati po ovoj crvenoj boji. I došli smo do podmazivanja. Što se tiče podmazivanja, podignite isto kvad opet i skinite zadnju i lijevu i desnu gumu.
Ja ću sada skinem pa ću da vam pokažem gdje se nalaze tačke za podmazivanje i koju mast koristim. I nakon što skinete gumu, ovo je prva tačka za podmazivanje. Vidite kako ovdje ima stare masti, blata, to je sve. Treba obavezno očistiti prije nego stavite novu mast. Druga tačka za podmazivanje sa donje strane je ispod. I treća je unutra. Evo vidite je ovdje. Pogledajte koliko ovdje gdje je pristupačno za pranje, koliko se mast isprala. Nema je uopšte. Ovu smo očistili, tamo unutra ne moramo čistiti, a ovu ispod ću vam pokazati kad dođem do nje. Ovo je mast koju ja koristim. Kako sam shvatio nekad na početku kad sam tek ja se raspitivao i nabavljao dijelove i ulja i masti. Bitno mi je samo da koristim ovu oznaku EP2, to je mast koja na dijelovima trpi visoke pritiske, udarce i tako dalje. Ima još EP2 neka koja je otporna kao na vodu, na ispiranje, ali sad to ne znam tačno koliko se u praksi pokazalo da je otporna, a puno je skuplja od ove masti. Reći ću vam na kraju koliko je skuplja i koliko košta ova mast. Hajde da podmažimo. I ovdje postavljate mazalicu. Ja koristim ovu neku staru, najobičniju, ali se pokazala efikasnom. I pumpate mast sve dok ne vidite da ona počne izlaziti. Vidjet ćete kako stara mast izlazi, a nova mast dolazi na njeno mjesto. Evo je pojavila se plava mast. To je sasvim dovoljno. Čim se pojavi, očistit ću još malo da ne bi došla do diskova i da mi ne bi podmazala kočnice. Tako isto ćemo uraditi na ovoj srednjoj i na ovoj donjoj ispod. Znači 3 tačke, imate 3 mjesta gdje se podmazuje na jednoj strani i 3 na desnoj. Ja koliko znam, naprijed nema ni jedna, ima malo ručke, na jednom dijelu se mogu podmazati. Znači ukupno 6 tački za podmazivanje. Uradite to ne samo na servisu, nego kao što sam rekao u jednom od prethodnih videa, na svako 2-3 vožnje ili nakon svaka 2-3 pranja, jer vidite kako se ispere na nekim dijelovima. Ova ispod se nalazi tačno nasuprot ove gornje, znači samo s donje strane imate ovu tačku i isto punite dok ne vidite da mast počne izlaziti. Još uvijek izlazi stara mast. Evo je, pojavljuje se nova mast plave boje i nju ću očistiti da ne bi došla do kočnica. To je to. I evo je i treća. Isto tako punite dok ne vidite da evo je mast nova počinje da izlazi. Eto je, to je sasvim dovoljno. I došli smo do zračnog filtera. On se nalazi ovdje ispod sjedišta. U prošlom videu sam vam pokazao kako se skida sjedište. Samo se povuče ovdje jedna polugica, izvuče se prvo ovo sjedište, zatim se skine ovo manje i pokazat ću vam pristup i kako da provjerite ili očistite, zamijenite svoj filter. Senzor zauzetosti sad neću skidati, nema potrebe. Skidat ćemo samo ovu plastiku ovdje koja je iznad kućišta filtera. Ovu stranu povučete gore, a ovdje imate žabice koje izvlačite na lijevu ili desnu stranu, zavisno kako stojite s koje strane motora. I sada ovdje imamo 2 žabice. Otvarate jednu, zatim drugu žabicu i ovdje imamo 2 šarafa krstasta. Idem da uzmem
da ih odvrnemo, pa ćemo da vidimo stanje filtera. Eto ga. I evo ga. Ovdje vam se nalazi filter, popustite ovu šalnu, izvučete ga napolje. On na sebi ima spužvicu. Pogledajte kako je spužvica prljavija, a filter je u biti još uvijek dobar. Odvrnite ovu šalnu. Popustite samu gljivu i evo ga. Tu je filter. Ja ću sad da, to vam nažalost neću moći snimiti. Skinut ću samo spužvicu, opraću je, osušiti i znam da imaju neki sprejevi koji se napršću, ja ga trenutno nemam. Ako neko zna koji je, gdje se može kupiti, da stavim da prašina se zaustavlja na ovom dijelu spužvice, da ne ulazi u sami filter. Ali on je, koliko vidim, dobar. To je to što se tiče zamjene filtera. Ja ga ovaj put neću mijenjati, kao što sam rekao, opraću ovo, sušiti i vratit ću sve nazad. Ovo je čisto procedura, samo da vi vidite i možete sebi uraditi, pratiti korak po korak. I sad je na redu diferencijale da zamijenim ulje. Ulje koje ja koristim je ovaj Motul 75V90. Možete koristiti i ovo ulje 80V90, ovo mineralno ulje, još je bolje, ali ja sam rekao u svom prvom videu na YouTube zašto ga ne koristim. Ništa, idemo da odvrnemo, pokazat ću vam gdje se nalaze šarafi i da zamijenimo ulje u diferencijalima. I evo ga, na zadnjem diferencijalu ovdje vam se nalazi šaraf. Sad ja tačno ne znam, djeluje između imbusa, ali ja odvrćem sa T50. Ako neko zna koji je tačno, nek napiše. To je gornji šaraf, a donji šaraf imate s donje strane ispod. Ja isto imam prorez u skid plate-u, ali uglavnom tačno dole. I evo vam jedan savjet kad ispuštate ulje iz diferencijala. Uvijek prvo odvrnite gornje šarafe. Ako odvrnete donji, ispustite ulje, a gore vam se zalomi ili prokliže šaraf, onda imate problem. Nećete moći nasuti novo ulje, a staro ste već ispustili. Nećete moći voziti hvad ili otići negdje do majstora ili nešto, jer diferencijal tad ostaje bez ulja. I evo, izvrnuo sam šaraf, samo obratite pažnju. Kad izvrćete, na njemu dođe ova bakrena podloška, nemojte da je izgubite. Ne znam da li vidite, ali ovo ulje je jako čisto. Neki curi. A ja ću vam pokazati magnet na samom vrhu ovog šarafa. Imate magnet i on ovdje nakupi malo prljavštini. To obavezno učistite prije nego što vratite nazad, da možete pri sljedećoj zamjeni vidjeti koliko. Ovo je u stvari normalno, to je naliganje zupčanika, oni se pomalo troše i to je sasvim normalno, nema je puno uopšte. Samo još obratite pažnju, meni je sad bila ispala i ulje, odletila, jedva sam je našao, ova bakrena podloška. Znači i na gornjem i na donjem šarafu mora biti bakrena podloška. I ulje u diferencijal sipate sve dok ne počne da preljeva. Ne znam da li vidite, ali ovdje je diferencijal pun i ono lagano izlazi. Vratit ćemo šaraf i to je to što se tiče. Ista procedura je i na prednjoj strani. To vam neću snimati. Sve isto, sve možete pratiti. I ono što je meni još ostalo jeste da naspijem
ovu tečnost za raslađivanje motora. Uzeo sam ovu neku, prvi put uzimam Motul. Vidio sam da je ista boja kod mene, pa sam je uzeo iz tog razloga. Pokazat ću vam sada gdje možete provjeriti nivo. Znači prednja lijeva guma, u ovom dijelu ovdje vidite boca se nalazi ovdje, minimum je obilježen ovdje, ja sam znači ispod minimuma, a maksimum je tu. S gornje strane ispod haube, prošli put sam vam pokazao gdje se sipa rasladna tečnost, tu ću dodati i ovdje ću, dok ovdje ne popnem se na maksimum, i to je to za ovaj servis. I za sam kraj pokazat ću vam koliko me sve ovo koštalo. Uračunat ću ovaj servis 3 litra ulja za motor, filter ulja, 1 litar ulja za diferencijale i ovu mast koju sam uzeo. Evo vam ovdje, pa vi možete stopirati video i vidjeti stavku po stavku, ali uglavnom meni je izašlo 100 maraka i 17 pfeninga. To otprilike računajte 50 eura. Znači 50 eura je meni koštao kompletan mali servis. Još jednom ponovit ću, ovo je samo za one koji su izašli iz garancije ili oni koji su prešli dovoljnu kilometražu da izađu iz nje. Nemojte raditi na malim kilometražama i na novim kvadovima, prepustite to servisima. I da, pišite mi koliko vi plaćate servis, koje ulje koristite, koje masti, i do sljedećeg videa pozdrav!